wow. Every day, person go just wake up. You go just dey see social media, bestie, bestie. Oh, my bestie just bought me a car. My bestie just bought me a limo. Just bought me a jeep. Oh my gosh. I begin come dey wonder, where my social media bestie? Where are you people, my social media bestie? Me sef want bestie wey go bestie my life, you understand? Me, I don't want all those Benz, Benz Jeep, Land Rover, Land Cruiser. I no dey like things wey dey crawl for road, you understand? Me, I like those things wey go dey fly inside the air, you understand? I like all those jet rover, jet cruiser, you understand? Jetty things. I like all those things. The way I'll be jetting into your destiny. Oh, you sef go know say you get social media bestie. I go dey fly into your destiny up and down with the jet cruiser. Ẹ ṣáà mọ̀ bó ṣe ń lọ now. Please o, where my social media bestie? Me sef, I wan scatter Instagram. Dem go hear when ẹ gbà pé ní bestie kan tó jẹ́ M1 tí ò lọ́gàá. Abeg, my destiny helper, I'm waiting for you. Help me, let me help your destiny. Let me be flying into your destiny. You understand now? You know as e dey go now. All right, I remain your girl, your one and only M1. Thank you for watching my YouTube channel. Don't forget to subscribe, press the like button, share, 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 and I'll be right back. Love you all. Bye. Yeah, iPhone 2, yeah, iPhone 3, yeah, iPhone 4, yeah, iPhone 5, yeah, iPhone 6.